Mésiyok dé nolu édílo sin হীনমন্যতাত ভুগিব নালাগে. No sin Misingé adum dumné, domírí yariyé margomolané, mimag gamigém nogom tílané, opíném régamém unbolané. Émgela ngok métom sém sémpé popém nam. Yum ayépé, longé urradé jingang gayépé. Riri tapumé singgo nyingamé pomengan nani tomoyépé. Ngo atér, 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 méboy mayém ripatuyépé. Méboy mayém ripatuyépé. Longé dokkon, yumé dokkon. Kapilang nokap sémpé angu angudang. Yum kamo ayémíloi angkeng asiném rekuk bomdang. Yum ai dagrang ngampé, gíné doying ménapé, médíri miksém atérongé, duksi duksil tíksupé, duksi duksil tíksupé. Yum ai dagrang ngampé, gíné doying ménapé, médíri miksém atérongé, duksi duksil tíksupé, duksi duksil tíksupé. Sa. Ngok métom dok aminé Turying. Turying mane jibon émna agom kébang lalentung. Métom dok amin Turying. Sékai dunu mopíso onyíng anémé méngkutsumané. Mopupé turyéla arupé réngam kéralokké gígénna dunédé. Oténg amongé ngokké géyomné amongé. Sakké sakkéla turpé som dupo dungané. Turla dunam sémimagé paník pakor aralo. Rijok rimala punné yumrang appuné. Yirman choman désin dosok soknamé. Sok teri teri mílo kinchumapé yumnamé. Arre kamai nokké, arre kamai nokké, atar lagapé simílo, sidak gom turyari aminé nokké, réngam légangé loyipé gímílo. Bím lumayé tani kísapé, bím lumayé tani kísapé, torné asin ko gímílo, taorém né pangkin payé bím, bím agom ko lumílo. Seleng gasongko. Lagimang lagimang nok ayangém sidak lédupé. Lagimang nom miksi sibugém ayang alumém. Pagdanyém garumlang deyum alumko. Asin oyem urumlang yasin seleng gasorko. Kekon motakbo mépola yumnaléko. Kekon motakbo mépola yumnaléko. Sé amu métom kogai, ngo tengor majjo ikisuto ngokké randela, duita ko ngo porito. Sa hai pai. Tabang lo ko. Sudung, aíng bíríng Moirop, agom kébang sokké Moirop sopé gíné, appíng takam réngamém ngo, silo ngok asin sokké kumríksudung, odokké ngo luporanna ngolukké kébang abu, odokké tato, ya, appíng kindang ngoluk Mising réngam so, Sixth Schedule dém pamada émnamdé. So, aru Sixth Schedule dém ngo ajjok mangkala atkítak, addíko ngo mapul aru son ngo réngama kinsuma, kintu okai pamur mamur ba lumur luyar ba sé atmur ko dupa mane appíng réngama ngo main suyamna ngo asin baki kumríksudung. Sixth Schedule. Ngoluk réngam sokké mapodanna mani dé Sixth Schedule do. Yumma domapé bangké bangkélo agom kébangém bala, dítak dítak lokkébo, bané kébangém bala, yame sisa lokkébo, míné mujung lopé, angkang beddopé jela, alíng kégédopé kulasin, kulen latomang, supakpé jelen latomang, Sixth Schedule lom. Míné mijingé sigé kangkubong, sisang yame mímbír gídídosin, míné mijing jingang gé kangkubong. Sé dítak sépé nok migmung ngolu kabek latomang. Tato yayo bulu nok amírém kali dagai lakkong gogom. Mogot sulu dagai dutung daktung among ríksém, ngolusin lubi suli dagai ajong arumém, ngoluk dutung amosém, sodiya lokkébo buruli lopé émnamdém, lengkam li dagai ngoluk agomsém, migomém. Nok légapé bané kébang bangkolo, mimagém mokolo, Loit pé Anjana Pegu, Noresh Taid, Boga Medok, bulu sigakang, buluk sinamégom bojéko ikabong. Ngoluk réngam sokké mimang moné ao ommangé uyu posokpésin igé kangkubong. Mising takam réngam sé bulukké arédém sémmopé méla duyébon. Mikké mikkíla kayasula duyébon. Mémila méngkítoka réngama, lékoda Sixth Schedule légamé. Lékoda among rísu, among rísu kamala, burna among pamala, ngoluk dutíng daktísé mosanampé sandubong, Sixth Schedule légangé ngoluk yoksan admabong, mibu galuk, ribi gaseng, gapé galé ramdubong, émna sé métom so ngo Sixth Schedule dém métomla attu.